Mamma mia Oddio è già sparato Corri corri Vai entrate vai Mamma mia Ok 3 vita a testa Il primo che muore Ok Savage sei un coglione Ok 3 vite Savage ha 2 vite Segnatevele porca troia Oddio Non andate in quella stanzetta di merda là sotto Non lo fate bastardi Andromeda ha 2 vite Ah non sapeva neanche se ci fosse sta stanza Oh cazzo Cazzo GTA ha 2 vite Stefania ha 2 vite Porca troia Ma quanti ne so cazzo Eh la 50 Ma no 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 Ma che cazzo sono tra l'altro scusami Ma perché c'è la mia pepe Andromeda è morto La vuoi la mia pepe No non riniziare di te Che cosa inquietante veramente No Trovare una strada che Oddio che ansia No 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 Oddio che ansia Ma madonna Sava c'è morto Il drovedo è morto Quante vite avete Non si che la mettono alla blacklist Vaffanculo Ah Salvini mi ha culato Mi ha cacciato fuori dal paese Ah potete usare uno clip per tornare poi dentro un labirinto Mi ha cacciato fuori dal paese Chi è successo? Mi ha cacciato fuori dal paese No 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 Non veniremo a cagare il cazzo Porca troia Mi ha ucciso il vagabondo Mi ha ucciso Eccomi qua vai Ma perché Frankie vola? Eh aspetta No potete entrare in un punto del labirinto a casa Quando morite Vai Ok vai Non ti ho pure sti stronzi volano E sei entrato o sei morto? Stefania vola Non entra nell'abirinto C'è un punto che non c'è stanno No madonna Dice il riscorto La mia pepe Che sono io Qua dove sta al sicuro? Perfetto Ok No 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 La mia pepe La mia pepe La mia pepe Io non posso sbagliare Ma trovo solo Gerry Scotti Che cazzo Io volevo sentire Salvini Che diceva Porca troia Allora aspetta Qua fammi entrare qua dentro Qua dove sta al sicuro Due morti Ok Eh io mi sono perso Eh tutto C'ho l'estrema destra Che mi sta attaccando Cazzo Eccomi qua Penso a me A mio papà A mio papà Ok Ma no Non posso entrare Che c'è già Berlusconi sotto No Il pacciani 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 Bello che sento Da gli un si considerasse E poi Io vagabondo E la vuoi la mia pepe La playlist di Spotify Che non ti aspetti Orche troia Che cazzo sta succedendo là No c'è qualcuno Che spara Così Che sono io Ok Quando Berlusconi ti ammazza Poi devo andare a puttare Poi la mia La mia pepe La mia porco Due di pepe Guarda Se non si considerasse La mia pepe Allora Donna Non è quale salta questo Vabbè alla fine Io sono morto del voto Che devo fare però Unictus Unictus Salvatelo Ma quanto salta No Gerri Scotti Ha saltato Ha fatto Duaal Mi ha ucciso Mi ha ucciso Ha finito Ha finito il download Sì Senti senti rendiamo la cosa più interessante Posso uscire la gerge Aspetta No no Aspetta Fermi Fermi Rendiamo la cosa più interessante Acerbo non ce l'hai No È difficile Che c'è Acerbo Hai 100 Oddio Anche io mi ha diminto Adore No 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 Niente Sono tanto La mia pepe La boi La mia pepe Rada Ok Sono dietro Gerri Scotti Non mi vede Doi L'ho fatta un po' per lei Sono così tanti Che non cai Mi mandi l'invito Alla Alla Ma Dentro Sono troppi Tanti L'altezza L'altezza Ma scusami Che vicina a Gerri Scotti Che fa La boi La mia pepe Aiuto Che sta succedendo Ma scusa Ma scusa C'è Gerri Scotti E' che rientra A vedere un atto Ma non Ma cosa c'è la terza guerra mondiale Sì veramente Chi preghi sta morendo Io Perché Ti vicino a Gerri Scotti C'è lui Che fa La boi La mia pepe Madonna Ma sono morti I Gerri Scotti No Dove sono Ah ma mi ha lanciato Mi ha lanciato fuori Dalla mappa Ma dove cazzo Mi ha fatto Ma dove cazzo Mi ha fatto finire Ma si è spaccato Tutto Ma in che cazzo Di prezzo Dalla mappa Sono finito Cioè mi avete fatto esplodere Così tanto Che è finito Sotto la mappa Mi inviti nella mappa Concentrare Ma quanto cazzo Di lapidi Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Non c'è No Oddio Oddio la mia pepe Oddio la mia pepe E guarda là Ma poi è Stefania Cioè Stefania È proprio il suo Trademark Le lapidi È stato di merda Proprio Allora Chi è che deve entrare Io Eh Sì Sì Come ti chiami su Steam Gabriele Su Steam Ti chiami Gabriele Su Steam Eh ma non ti ho fra gli amici Allora No sì Allora Chi giù 16 Io ci rinno Non ti ho invitato prima Che succede Ma sì Ma non Non appari Non appari Non se non ti vedo online Ti porco Tu ha fatto spawnare Sta cazzo Di auto No Porco Ti No Guarda Che parati alla modette Non mi piace L'unica arma Che può uccidere È me Minchione Grazie lord AXE Allora Fermi Devo fare una cosa Molto intelligente Ma perché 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 Però onestamente Perché Ma cazzo mi fate Cioè perché fate queste cose Porca puttana Mi fermate un attimo Oh Porco Porco Dio Porco Di Poi No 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 Io mi metterò Poi Seduto Gerti No È il bravo Non guardo Pi the wall Io stavo entrando E siccome Sono andato così Tanti Jerry Scotti Adesso Non posso più Entrare Ma che cazzo Cazzo stanno arrivando qui Tutti sti qua Ma perché Jerry Scotti Ma perché I cavalli Dio Buonasera Buonasera Gmod Sì La cosa L'hai capito Lordax Ok Tutti No Hai trato Qua su La Poi La Poi La Poi La Poi La Poi La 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 Poi La Si Affacciano Capito Ma che Davvero Si Vuole Che Fasca Che Chiama in macchina Jesse Jesse No È l'unico modo per scappare dai geni di scordo Ma solo col veicolo riesci a scappare No, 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 via Fai l'auto Ma perché vai? Sto piaccendo Porco giù, dappertutto inizia la macchina Sto piaccendo Sto piaccendo Basta, basta metter roba Sennò non entriamo mai Ma dove sei? No, la bomba, porco Madonna, ma queste cose Ti saltano, li senti più vicino Oddio, ragazzi, ragazzi, sto morendo Non piacevo così da anni Oddio Sì, sono entrato Sì, sì Guardatevi, alla morte le finzioni supreme Oh, madonna, il falò Falò Soler si è sacrificata la prima fiamma No Finalmente Franky, ciao Franky, adesso devi stare fermo e guardarmi Per 5 secondi Ok Da dove? Da dove? Da dove? No Scusate, ragazzi, non riesco a respirare veramente Non riesco proprio a respirare Eh, ma è capitato No, no, dove sei? Dove sei, Franky? Chi potrò fare? Ecco Ottio, ottio Perché sta morendo Lord Hux, una di questi giorni la rifaremo sicuro Ma preciso Non te lo so dire Domani facciamo su Discord La prova a non ridere Ciao Gabriele Ok Che devi dire? Quanto è che è più volente? Sì, sto fermo? Ok, che devo fare? Cos'è sto cannone? Non è incredibile Ma parte? Esplode, no? Ma ci sto capendo un cazzo, veramente Ok Che è sta roba luminosa? Un fuller Ah, tranquillo Porca troia Mi sono cagato tantissimo Oh, mi inseguo Che cazzo, ok Cosa tocchi? Cosa tocchi? Ci sono ancora tutti i stigerni in Ciro Ma Johnny Non ho fatto niente Non ho fatto niente Sta arrivata mia pepronata Dai, vai Sto portando io Tiè Peccatevi tutti i stigerni No, basta Troppo in Ciro No Dipendendo Che dobbiamo fare? E infatti Che cosa facciamo? Non lo so Abbiamo fatto Come dobbiamo fare? Se facessimo Non ho fatto un po' di più Come dobbiamo fare un po' di più Se con le frenti ti ritengo, ti sentirei questa cosa Non respiro Oddio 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 Non c'era la nuke Non mi ricordo Sì, vabbè No, i gacci, vero Basta manciare la nuke Adesso lo so, il giorno dell'esame mi metto lì La vuoi la mia pepe La vuoi la mia pepe Guarda che sta ricongruando a spawnare La vuoi la mia pepe L'ho fatta un po' per te Ma è troppa roba Qualcuno pulisca tutta sta merda Qualcuno può Non so Basta, grazie Ho liberato tipo 16 giga di rami Adesso lo sta scappando la tua Ma c'è, facciamo qui quante? No, no Ah madonna lo bestia Hiroshiba Oh ma c'è, facciamo qui Non c'è Ho liberato Sì, facciamo qui T'è, facciamo qui Ha, ho liberato No, no, no Sì, facciamo qui Ho liberato Ma c'è Ho liberato La scuola Sto quasi al limite ragazzi Non c'è una sp... Ma io spawn e muoio Ma ragazzi, Peter Greenfield che volava e che fluttuava e poi c'era il razzo ma ha ucciso Avete vedere un spettacolo vivo? No, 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 stiamo bene così Raga porco, due quanto ho riso C'è il cappello di faglia che ha parlato Oddio Cristo No, fermi Fermi tu Ma che cosa ti tu ama, scusate Ma che cosa ti tu ama Madonna Sono sopravvissuto la gnocchia Oddio, oddio guarda sto ridendo Non c'è neanche... Scusate Peter Griffin a volare Che sta succedendo Oddio, oddio sto morendo Oddio, oddio sto morendo Oddio Mi spiegate come è possibile che Peter Griffin volava? Oddio, oddio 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 Oddi che volo mi ha fatto fare oddio io veramente non ridevo così da anni era da anni che non ridevo così noi l'ultima volta che ho riso così tanto è stata una youtube un poop di veri poppins ma è vero l'ho mai riso così tanto eh no è vero madonna mimba non si vede niente ma cos'è ma cos'è i canali della radio una volta o no cos'è sto v2 no ragazzi si è chiestato non ce la posso fare ragazzi no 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 mi spiegate come sta zitta voglio capirlo ti prego quello mi ha ucciso ragazzi madonna madonna io sta io io pubblico sta grip su tiktok porco due gabriele di sta fermo io pubblico sta grip su tiktok